Jadi kita harus jadi hamba yang jangan terpukau dengan jabatan dunia kalau kita ndak salat. Ndak ada gunanya. Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Lah kiamaik nagari ko kudian, anak-anak ambo, ibu-ibu muda, apak-apak muda, lah dikaluaan awak dari kubua, nan dipareso dahulu tu salat. Iza saluha, kalau beres salat tu, beres pulo sagalo amal diterimo dek Allah. Kalau ditulak, ndak diterimo, atau ndak salat samo sakali, lai ka namuah apak mambuek musajik sorang, mambuek rumah tahfiz sorang dek pitih banyak, tapi ndak salat. Itu garam abih samba ndak lamak. Arang tandeh basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rang Sawahlunto manambang malam, dek banyak di siko batu baro. Alhamdulillah, ibu-ibu, apak-apak nan lah manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Rabaa ka Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah, faman tarakaha faqad kafara." Wa qala aidan, "Man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara." Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-shalah. Iza salaha fasaluha sairu amalih, wa iza fasada fafasada sairu amalih. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Muhajirin, Komplek Perumahan Lembah Santur, Kota Sawahlunto. Yang kita hormati Bapak Asisten, Bapak Kepala Dinas, baik yang masih aktif maupun nan lah mati pajak. Di siko banyak tingga mantan-mantan kapalo dinas kecek urang. Tapi kalau lah pensiun, itu samo se awak jo anak buah lai. Ndak ado urang mambawo manjinjiang tas. Ndak ado urang mamacikan HP lai. Jadi, seluruh urang pensiun bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Sudah tu badan tambah kuruih, sarawa lapang tu mati lai. Mudah-mudahan kita sama pensiun, Pak, diberi kesehatan, dikuatkan iman, dapat juga kita bersama-sama seperti ini, dan kita ramaikan masjid ini setiap salat lima waktu. Pandai bana Pak di sikonyo. Dek urang datang se kamari, mangko diagiah namo masjid ko Muhajirin. Ikan, iko urang nan tingga siko ko, iko ndak siriah ko doh, karakok. Kalau siriah masuak carano, kalau karakok manjala se di ateh batu. Ya kan? Awak pensiun gaji ketek, pulang kampuang rumah dijua. Tibo di kampuang itu se lah. Jadi, acok urang bapangkek ko jatuah mental kalau lah pensiun, Pak. Samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ya kan? Ha. Lai tadanga dek Apak tu? Jadi anak-anak ambo nan sadang jadi anggota DPR, ma nan tinggi jo rakyat anggota DPR ko? Tinggi rakyat. Anggota DPR ko wakie. Nah. Ambo nan paliang maleh ado anggota DPR ko lah dipiliah nyo samo jo manulak oto rusak. Lah iduik masinnyo, nyo tingga se lai. Mudah-mudahan anggota DPR kito, anak ambo, ndak sarupo itu. Ambo doaan ananda dapat dengan amanah yang dipegang itu memikirkan negeri kita, yaitunya Sumatera Barat dan Kota Sawahlunto. Karano dari siko daerah pemilihannyo. Yo. Yo. Ambo kok lai iduik jo nan ka tibo, bapak-bapak, ambo ndak sato mamiliah ko lai. Kok golput, kok alah namonyo. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Sarupo itu musibah di Padang. Itu nan nampak wali kota se jo wakil wali kota. Ya kan? Ha. Nan dipiliah urang tu antah kama nyo pai. Di siko kan lain dek situ tu. Mudah-mudahan indak. Amin. Kareh bana. Kalau kareh bana, kecek ka Pak Pangurus, jan diundang jo Buya Kalera tu kamari. Yang kita muliakan, bapak-bapak semuanya, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Itulah tabao di dalam tu wali nagari, kapalo desa, ketua RT, ketua RW. Ndak paralu ambo tambah itu lai tu. Dalam nan sabanta ko lah masuak. Semua kita, walaupun ndak dibacoan penghormatan tu, Pak, kito tatap urang terhormat, asa Apak ndak dipanggia KPK. Itulah hilang harago diri. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, makanya yang terhormat, yang terhormat ini kok ndak dibaco, nah, ndak ba. Yang terhormat Buya Ristawardi, ndak paralu tu doh. Kecek ibu, buya-buya ko masuak sarugo sadonyo nanti. Indak, Bu. Ado buya ko buya kalalawa. Ya kan? Kalau lari nyo nak jo mancik, tabang nak jo buruang. Ya kan? Nyo padiah se urang salawat di gareja, Pak. Abuya na jadi wakil. Tu. Nyo buek dek urang Islam Nusantara, nyo ndak ado ngecek. Atu buya kalalawa tu. Bu, kalalawa tu kalau enggok kapalonyo ka bawah atau ka ateh? Ka bawah. Lai barani kalalawa tabang siang? Kemudian, baa mangko kutiko kalalawa tu bagantuang, aia matonyo badarai-darai bacampua jo darah? Lai tahu ibu apak sababnyo? Lah salamo ko iduik, lah pansiun, indak tahu. Ambo se lah mangecek ni. Pado suatu kali panitia maadoan lomba. Ya kan? Lomba lari jo lomba tabang. Nan tabang buruang, nan lari mancik. Tibo kalalawa ko di meja panitia. "Pak, lai buliah den sato ciek?" Lamo panitia ko mancaliak kalalawa ko tu. "Baa mangko tapana na, Pak, mancaliak den?" kecek kalalawa. "Den caliak kapalo ang, gigi ang, muncuang ang, sisunguik ang, samo na jo mancik. Pandai ang lari?" "Pandai, Pak." "Waang basayok, pandai ang tabang?" "Bisa, Pak." "Ang kalau ka sato lomba, ka masuak buruang ang atau ka masuak mancik?" "Ambo dek lah biaso tabang, Pak, masuak mancik se lah." "Ah, ang bali materai 10.000 ciek. Ang tekan. Baso ang baiko jan barubah pandirian. Raso-raso ka kalah buruang, ang pindah ka mancik. Urang partai kan banyak ciko ko. Iya kan? Ndak tapiliah nyo di PAN lai, pindah ka Nasdem. Ah, itu ndak baa doh, tu urang partai. Ndak baa doh. Partai ko kini, Bu, ndak ado doh nan mamparjuangan agamo lai. Ambo arok na PKS dulu. Akhirnyo lah barubah lu pandirian. Jonongnyo bana partai dakwah tu. Iya kan? Jadi partai ko mancari kedudukan, tanyolah jo anggota DPR ko, aku indak. Ndak ado ka mamparjuangkan agamo, ndak ado. Iya kan? Nah, ini. Tapi kalau ulama ndak buliah pindah-pindah akidah tu. Kalau partai buliah, kalau di ambo kini ya, ado pangurus musajik di Padang, "Buya, ambo masuak PDIP, Buya." "Ah, kauntuangannyo?" "Lah bara urang Banda Olo ko nan dapek bedah rumah," cek. Ya kan? "Dahulu masuak P3 ambo," cek. "Ndak dapek doh," cek. Ha, ado bantuan guru mangaji, ado bantuan imam masjid, cek. Atau partai ambo tu PDIP, cek. Yo kini di ma nan dapek bantuan tu, itu sato se awak jo itu, cek. Sabananyo partai di dunia ko ndak banyak doh, Pak. Duo se nyo. Ciek partai Allah, ciek partai setan. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Lai. Kita taruih cerita tadi, yo. Jadi, kalalawa tadi mamintak dalam parjanjian masuak buruang, tabang. Ibu apak, kalalawa pandai tabang, buruang pandai tabang, a beda tabangnyo? Nyo samo-samo tabang. Ayo malam. Wah, buruang sembarang deh. Tiacok siang kan itu. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, kalau buruang, nyo kan bulu, Pak. Bulu tu di pangka ikuanyo ado lo minyak. Jadi, kalau nyo istirahat tu, ado buruang tu baitu kapalonyo ka balakang, atau sadang maminyaki bulunyo tu, supayo lasuah tabang. Kalau kalalawa nan nyo bao tabang tu kulik, kulik tipih pakai kasau. Bahasa Arabnya, "Lahu ajnihatum min jildin raqiqin wala risha fih." Tidak ada bulu di kulit yang tipis itu. Mangkonyo kalalawa tabang ndak pandai malayok, Pak. Nyo bakayuah sajo itu, ha. Jadi, dek kalalawa ko tabang bakayuah, taambek-ambek buruang. Manang mancik, pi alun tibo di garis finish lai. Mancaliak mancik manang buruang lah kalah ko, batuka pangana kalalawa. Ko ndak bisa dituruikan buruang ko, ko doh. Nyo maraok ka bawah, lari samo jo manciknyo. Iyo kan? Dek manciknyo tarimo sajo. Lah sakian lo lamonyo lari, manang lo buruang baliak. Sabab kalalawa ndak ado di ateh. Batuka lo pangana kalalawa. Ko ndak bisa mancik ko dituruikan ko doh. Kalah. Baliak ka ateh, ah, sinan lah nyo tahu di untuang. Nyo usie dek buruang. Waang yo ndak bapandirian. Waang pakai pantun Datuak Dalu nampaknyo. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak. Kalau lah sompik pek itu, oliah pek enyak. Ang ndak kami tarimo lai doh. Lari ka bawah baliak, nyo usie lo dek mancik. Ah, stres kalalawa sudah tu. Atu mangko kapalonyo nyo ka bawahan. Kapalo ko nan paliang mulia ko kan. Akhirnyo nyo tunggiakan ka bawah, dek stres tu. Ah, kalua aia mato badarah-darah dari matonyo. Ndak barani kalua siang. Batu, masyarakat mancik ndak manarimo, masyarakat buruang ndak manarimo. Hanyo nantian matoari tabanam lah jam 7 baru kalua. Indak lo pai salat bajamaah tu doh. Mancilok jambu urang. Jadi, ndak sadonyo ulama, kalau nyo ndak tobaik jo kasalahannyo, ndak sadonyo ulama masuak sarugo. Apolai kapalo dinas nan korupsi. Jan diarok lah masuak sarugo lai. Kalau indak tobat. Nah, kalau tobat ditarimo dek Allah tu. Kecuali dosa syirik. Saya doakan ibu-ibu muda ini taat selalu kepada Allah. Apo nan berkesan di ibu? Lah lamo kito memperingati, memperingati ko. Ah, yang sangat berkesan di Isra Mi'raj ko. Eh, pado payah no pikia abih hari, bia lamo sangeceknyo. Di ambo yang sangat berkesan, iya kan? Bahwa Nabi itu disuruh dulu jolong parentah salat tu 50 wakatu, Pak. Kalau itu ndak dikurangi dek Allah, lai bisa urang manambang batu baro. Bakao ka dilakek baju dinas, urang lah azan lo baliak. Ikan 50 waktu, urang Pariaman ndak ka bisa mambuek salah lauak. Karano waktu salat masuak taruih. Maka dengan kasih sayang Allah, "Ya Muhammad, hanya lima waktu saya suruh engkau dan umatmu di mana saja berada." Adek madanyo umat Nabi Muhammad ko, Pak, nan limo waktu tu ado jo nan taamuah, padohal inyo baagamo Islam. Nah, kini ambo tanyo, ado ndak kito di nagari awak ko nan baagamo Buddha? Hindu? Kristen Ortodok? Islam Nusantara? Nah, urang Islam nan tak salat? Ah, iko nan ibo ati ambo mandanga. Andaknyo ibu jawek se ado, Buya, jo. Ko banyak ko, ah. Jadi banyak urang parumahan, namonyo Santur, nan tak salat, sanang mangecek ni, Bu. Ado ndak urang Islam nan tak salat? Banyak. Iya kan? Ah, coba kita renungkan, kita beragama Islam tapi tidak salat. Cerita Isra Mi'raj itu, Pak, kalau puaso, haji, zakat, syahadat, tu nyo antaan dek malaikat Jibril ka Nabi di dunia. Tapi salat dijemput, karena salat tu ndak bisa diwakilkan. Tadi Pak Pengurus kan manarangkan biaya-biaya nan kalua untuak kini ko. Ah, beko ambo ka mangaji lo dalam iko ko, ibu-ibu ditambah ciek lai mangaluan biaya. Ni nampak dek ibu nan batok jo anu tu ah. Ah, itu rumah Quran. Ya kan? Nan sudah basinyo se basi ronggohan kateh baru. Banyak biayanyo lai. Tapi beko yo. Kito tarang niko dulu. Ibu-ibu ingin datang pada hari ini. Kenapa? Karena biasanya melihat Ustadz Ristawardi ko di HP. Kini datangnyo ka nagari awak. Tapi dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, bapisah badan jo nyawo, kamatian awak. Kan ndak jadi pai doh. Dikiriman infak tadi ka kawan, buliah? Buliah. Ibu-ibu, bapak-bapak sudah pergi menunaikan rukun Islam yang kelima. Selamat. Kemudian kita doakan dapat haji mabrur. Dek pitih lai ado 25 juta lai, didaftarkan awak sakali lai. Tapi ateh namo urang gaek nan lah maningga. Baliau dulu mamparjuangkan awak sakolah, anaknyo banyak. Urang dulu kan ndak ado KB doh. Ya kan? Dan urang dahulu tu kayakinannyo tinggi. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, ndak bisa nyo haji doh. Kemudian 10 tahun kemudian, kalua nomor pendaftaran nan kaduo ko. Labbaik Allahumma hajja wa ahramtu lillahi ta'ala. Ya Allah, saya pergi yang kedua ini membadalkan orang tua saya, ibu saya. Nama beliau itu, ya Allah. Buliah ndak? Buliah. Bapak-bapak nanti lamo-lamo awak tuo, ndak talok puaso Ramadan lai. Ka pambayia pidiah pitih ndak ado. Nyo bayian awak di anak. Buliah ndak? Buliah. Ibu-ibu latiah datang baralek maantaan marapulai. Lah takalok se di kamar tamu di ateh kurisi. Sasudah salat magrib, "Assalamualaikum," ibu bagolek sakali. Ah, kecek ibu ka uda ibu, "Da, latiah bana den maanta marapulai ko ah. Uda gantian den salat isya ko yo." Ni buliah? Nah, ini bedanyo salat ni, Pak. Nyo samo rukun Islam, tapi ndak bisa. Karena apa? Karena salat itu komunikasi langsung dengan Allah. Dia bukan kebutuhan Allah, tapi kebutuhan kita. Kapan orang salat membaca doa yang sebagus ini? "Rabbighfirli, ampunkan ambo, ya Allah. Warhamni, kasiahi ambo, ya Allah. Wajburni, tutuik aib ambo, ya Allah. Warzuqni, beri saya rezeki yang halal, ya Allah. Warfa'ni, angkat derajat saya, ya Allah. Wahdini, tunjuki saya, ya Allah. Wa'afini, maafkan saya. Wa'fu anni, sehatkan saya." Berguna ndak semuanya untuk kita? Iya kan? Berguna. Ah, kapan orang ndak salat mambaco itu? Kapan orang ndak salat membaca ihdinas siratal mustaqim? Kapan orang ndak salat membaca iyyaka na'budu? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ado anak-anak awak nan lalai salat, ingekan dih. Untuang lai limo waktu, kok 50 waktu bakah. Iya kan? Begitu cintanya Allah kepada kita. Ah, ini yang kita ingat-ingat sebenarnya semenjak dulu. Ambo dulu, ayah ambo rajin ka surau ko, Pak. Tapi beliau ndak ulama doh. Sia nan acok mangaji ka kampuang ambo ka Baso tu, Buya Datuak Tan Palawan dari Padang, Buya Abdul Jalil, Buya Haji Samsudin Said dari Batusangka, Buya Jamaris Aziz. Nah, ang pai ka surau jo den yo. Simak ang kaji guru tu, ang bao buku je. Catat. Tu ayah ambo dulu. Iya kan? Kaum muslimin, catatan nan tu ambo tu ado sampai kini. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, banyak lo kaji buya-buya dulu tu ambo sampaian. Ya kan, di antaronyo, sudah ambo mangaji, ya. "Ustaz, ha, samba, Ustaz." Nan katuju dek Ustaz, samba ambo nan tinggi-tinggi, Bu. Ah, babisiak-bisiak ibu ko jo kawannyo. Ah, samba Buya ko nan tinggi-tinggi. Ya kan? Ah, ibu ko sadang panik ambo kecekan, jariang jo patai kecek. Ah, itu ambo tiru dari Buya Jamaris Aziz. Kalau ayam samba tu nan randah-randah tu. Di nan tinggi-tinggi tu jariang jo patai. Lai maha nan balinyo itu? Indak. Tapi ambo makan di rumah ibu. Ah, tadi. Ni lupo ambo namo beliau. Nah, iyo. Beliau guru SMA kaban. Ndak ado ambo babaso doh. Ambo naiak, ambo caliak sanduak nasi gadang. Ko pasti ko indak urang Bukittinggi, urang Payakumbuah. Kironyo iyo liau urang Payakumbuah, urang Kecamatan Naka Baluru. Nampak lo dek ambo baluik masiak, ah, ko ndak urang Padang. Urang Padang acok jajok jo baluik ko. Ambo mancaliak baluik masiak dikuahi jo lado sirah tu, ambo lah itu sajo. Tambah jo kalio dagiang. Ndak ado ambo babaso-baso doh, Bu. Nasi partamo tu ambo tambah je lai. Kalau babaso awak co itu lo mamparsiapkan makanan, ibo atinyo. Bapantunnyo beko. Ado pantun urang ibo ati awak babaso makan ko? Ado. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, baranti di Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ah, supayo jan nyo baco pantun tu, ambo tintiang se makan tu. Mudah-mudahan baliau jo ibu-ibu nan sibuk mamasak sinan tadi masuak sarugo sado. Amin. Itu doa, Bu. Amin kan? Lai lanteh angan ibu masuak narako. Nah. Ah, jadilah ini salat itu istimewa. Kalau ditinggalkan salat itu bagaimana? Berarti kito mukia janji. Mukia janji dalam hadis lah. Urang nan suko mukia janji, kecek Nabi dalam hadis, bah. Tando-tando munafiak. Pabilo awak ko bajanji jo Allah, Ustaz? Itu di alam roh. Roh ko sakali se nyo ciptakan dek Allah nyo, Pak. Kun, kecek Allah, semua roh terjadi. Masuak ka tubuahnyo babeda-beda. Iya kan? Ah, ketika roh itu diciptakan, ditanya oleh Allah, "Alastu birabbikum? Apakah kalian mengaku bahwa saya ini Tuhanmu?" "Iyo, ya Allah." Ah, jawabnyo, "Qalu bala." Berkata semua roh itu, Donald Trump, Firaun, si Yakut nan korupsi kini tu, ah. Sia lai? Ha. Ini bapak-bapak, ibu-ibu, asadonyo mangecek tu. "Qalu bala syahidna." Tapi setelah dia lahir di dunia, mendapatkan ini dan itu, janjinyo mukia. Jadi, urang mukia janji, kato Nabi, munafik nan mangecek Nabi. Jadi, tando urang munafik tu tigo, Pak. Iya kan? Kutiko inyo ka dipiliah, hanyo bagi-bagi ayat kursi. Lah duduak nyo dipiliah, ayat tingga kursi se nyo amalan lai. Ah, itu munafik urang tu. Ado ndak di Sawahlunto anggota DPR co itu? Ini, ado. Jadi, para jamaah, yang kaduo ciri-ciri urang munafiak tu, idza haddasa kazaba. Iya kan? Kalau mangecek, sadonyo bohong se. Ya. Iya kan? Ah, 10 tahun kito marasoan tu, pemimpin nan bohong tu se anaknyo kecek. Bara? 10 tahun. Kini nyo goreng di urang siang malam. Iya kan? Babayo di dunia se lah manarimo hukuman. Nan katigo, wa idza tumina khana. Kalau dipercaya, berkhianat. Ah, tu urang munafik. Kalau di Minang, ah, tandonyo, Pak Ustaz. Urang munafik tu panuwuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, mamanciang dalam balango. Urang kama manciang? Ka sungai, ka kolam, ainyo ka balango. Lah masak, itu nyo panciang. Iya kan? Siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Kalau ibaraik kayu, Pak, kayunyo kayu tibarau. Apak nan iduik di kampuang sajak ketek, tahu ndak tibarau? Nyo gadang dari pimpiang, tumbuah di lereng-lereng banda. Aba tibarau tu. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo baruweh-ruweh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mo kironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa lo angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo, ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Atu urang munafiak deh. Ado ndak kiro-kiro di nagari awak? Di NKRI ko lah? Iya kan? Ah, jadi urang munafiak ko musuah dalam salimuik, Pak. Ya kan? Kalau urang kafir itu, bapak-bapak, nampak datang dari muko. Kalau munafiak, pisau di saruang malukoi. Nan biaso nan malukoi tu pisau nan ma? Nan kalua di saruang. Akonyo dalam saruang, tapi luko awak dinyo. Ah, jadi hati-hatilah jo urang munafiak. Urang munafiak ko kalau salat lai, lai, tapi maleh. Maleh nyo salat tu. Acoknyo undur-undur wakatunyo. Kalau rapeknyo jo kapalo dinas, staf-staf kantua bupati ko, hanyo takuik jo kapalo dinas tu daripado mandanga azan. Nah, kalau ado Pak salamo ko maso dinas, tobatlah kutiko pensiun. Ah, nan ka ditakuikan di urang ko, ko nan magiah makan awak, ndak inyo doh. Allah. Ya kan? Allah mangecek tu, "Tempat takut itu hanya kepada Aku," kata Allah. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, kalau urang ndak salat, itu jadi munafik. Kalau urang munafik tu baa, "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Jangan engkau salatkan jenazah orang munafik kalau mati. Jangan lama-lama berdiri di kuburnya. Dikubuan iyo, iyo, tapi ndak disalatkan. Lah dikubuan, timbun awak pai sajo, ndak ado upacara sinan. Kenapa? Innahum kafaru billah. Karano nyo engkar ka Allah, wa rasulih, dan Rasul. Nah, sadangkan inyo adiak awak, sadangkan inyo sahabat awak, sadangkan inyo konco awak. Tapi karena dia munafik, ndak boleh di, ah, itu bahayonyo. Iya kan? Jadi, peliharalah salat. Karena itu yang diperjuangkan oleh Nabi. Ibu, ketika Nabi sudah tiba di langit yang ketujuh, ternyata langit itu melengkung, Pak. Nah, jadi langit yang ketujuh tu di bawahnyo kan langit nan kaanam. Hanyo bungkuih tu. Langik nan kaanam tu nyo bungkuih lo langik nan kalimo. Jadi, alam semesta ini semakin ke atas, semakin luas. Sedangkan sorga, kata Allah dalam Quran, seluas langit dan bumi. Coba bayangkan berapa besarnya surga. Tu kok ndak di Sawahlunto nyo latak dek Allah. Ndak tamuek. Di ma nyo latak dek Allah? Di langik nan katujuah. Dakek a? Dakek Sidratil Muntaha. Iya kan? Jadi langik nan katujuah tu sampai ka bumi nyo bungkuih, Pak. Ketika Nabi tiba di atas langit yang ketujuh, namonyo Sidratil Mun-, nan kecek Jibril, ambo sampai siko nyo, Muhammad. Saya ndak diizinkan ke atas lagi. Kalau saya ke atas, ndak mampu saya. Saya tidak seperti engkau iman saya, kata Jibril. Jadi, tinggi iman Nabi Muhammad dari malaikat Jibril. Walaupun Jibril tu mengantarkan wahyu. Jadi, manusia kalau taat lebih tinggi dari malaikat, kalau durhaka lebih jahat dari hewan. Bu, salamo ko ibu tingga di Sawahlunto, lai ado tadanga di ibu harimau manggaduah bini harimau lain? Ndak ado kan? Kalau urang manggaduah bini urang lain, ado? Ulaika kal an'am bal hum adal. Mereka seperti hewan, bahkan lebih sesat dari hewan. Nih. Ah, inilah yang akan kita jaga. Sebab Allah mengabarkan kepada kita, "Laqad khalaqnakum fi ahsani taqwim." Kita manusia ini sebaik-baik kejadian. Tapi kalau ndak dijaga kebaikan kejadian kita itu, tsumma radadnahu, jadi aspal awak sudah tu. Asfala safilin. Itulah jadi bahaso Indonesia sajo. Nyo bahaso Arab tu, asfala safilin. Di ma latak aspal? Bagi pejalan kaki di bawah sepatunya. Bagi ibu yang sedang membawa motor, di bawah roda motor. Bagi bapak yang mengendarai mobil, di bawah roda mobil. Manusia yang takwim tadi bisa jatuh kepada derajat asfala safilin kalau yang ditinggalkannya rukun Islam yang kedua, yaitunya apo gala di dunia ko nan saburuak munafik lai ndak ado. Kafir ndak seburuk itu. Iya kan? Ah, jadi jangan sampai kita jadi orang munafik. Kalau ado anak ibu nan marantau, pasanan jo WA, "Nak, alah salat, nak, ingek-ingekan. Kalau suami kami baa? Si muncak mati tarambau ka ladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Suami isteri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo." Buliah ibu maagiah nasihat suami nan tak salat? Pi tuntas. Tuntas baa, Buya? Da, iyo. Sajak awak nikah uda ndak ado salat. Anak awak ciek padusinyo, jodohnyo lah dapek. Bulan Maret nanti lapeh rayo awak ka baminantu. Kato buya-buya di musajik, ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati uda anak kito sibiran tulang, buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, wali hakim ka manikahkan, dek uda ndak salat. Da, salatlah uda lo yo. Lah sudah nyo nikah beko kok baranti, baranti lo lah baliak. Iya kan? Ah, itu ndak tuntas. Jadi, yang paling tinggi acara mi'raj itu Nabi menerima perintah salat. Di mana? Di Sidratul Muntaha. Ketika Nabi melihat ke bawah, setelah tiba di puncak itu, beliau lihat dari langit yang keenam, langit yang kelima, langit yang keempat, langit yang ketiga, langit yang kedua, langit yang pertama, sampai ke bumi. Dilihat dari atas itu hanya seperti permata yang terletak di padang pasir yang luas. Asa gadang tu, anam langik sampai ka bumi ka bawah, dicaliak dari Sidratil Muntaha. Kiro-kiro sagadang a, Pak Kapalo Dinas? Sagadang a, Ustadz Ristawardi? Sadang alam semesta dicaliak dari puncak nan tinggi itu, sagadang parmato cincin nan talatak di ateh pasie. Padahal isinya bermacam-macam. Langik nan kaanam tu laweh tu, Pak. Pado bumi ko. Ah, tapi dilihat di Sidratul Muntaha, sarupo parmato cincin talatak di ateh pasie. Jadi manusia ko, Pak, badan ketek, karengkang gadang. Manusia ko, Pak. Oh, nyo makan teh talua. Lai tabayang dek Apak, bara banyaknyo ayam nan batalua di dunia ko tiok hari. Kana-kana itu jan malantak teh talua se. Iya kan? Ha, bara macam ayam diolah urang kini untuak dimakan urang malam tu. Sia nan manjadian kalau ndak Allah? Bara talua nan abih, mambuek kue ibu pakai talua. Bara talua nan dikocok. Ada ndak ayam ibu nan ibu paliaro, "Bu, alah mambuek kue ko, padiah lancik den batalua," cek. Ndak ado. Ndak ada. Semua nikmat Allah itu kita nikmati, tapi kita ndak salat. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Ibu-ibu, bapak-bapak nan lah masih dinas, Pak. Kalau lah azan urang, baituan se tangan nan ka atasan tu. Jan salat pukua 3 juo, salat zuhur ko. Lai tadanga dek Apak dek micik tu. Ako dek takuik di atasan, lah ampia masuak salat asar, baru salat zuhur. Beko atasan tu kanyo karate jo dek malaikat tu. Kalau nyo ndak salat. Ya. Apa kata Nabi ketika melihat kebesaran Allah dari atas itu ke bawah? Nabi bersimpuh. Beliau bituan tunjuak beliau. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Pabilo itu dibaco kini, Pak? Kutiko kito salat, tasyahud pertama, tasyahud kedua. Apa artinya itu? Segala penghormatan, kebaikan, kebesaran, kemuliaan hanya milik Engkau, ya Allah. Kami hanya setetes mani yang bercampur dengan air dada ibu kami, dan baunnyo angue. Iyo, angue baunnyo, iyo tu. Iyo, dari itu awak. Mangko Allah mamuji, nyo puji dek Nabi, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Jadi, salat tu dialog. Apo jawek Allah ka Nabi kutiko Nabi mamujinyo co itu? "Assalamu alaika." Kalau diagak iko, Pak, manangih awak. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Bu, ado ndak ibu nan datang kini ko nan sakolah di pesantren dulu? Lai. Lai baraja nahu saraf, kawaid, pasti kalau di SMA, yo ndak ado tu doh. Ah, kenapa Allah "Assalamu alaika" nyo kecek ka Nabi, bang ko ndak "Assalamualaikum"? Dia pertegas lagi, "Assalamu alaika ayyuhan," selamat engkau, wahai Nabi. Ndak tabawo awak tu doh, Pak. Nan nyo doaan dek Allah nabinyo, kekasihnyo. Warahmatullahi wabarakatuh. Bu, dalam maso pendek nan sarupo itu, nyo pikian awak di Nabi. Jan tingganyo salat ndak. Jan dipanjangnyo maso, men. Oi, anak ambo nan mudo-mudo. Kalian 3 ari, men, kalian buek anam, dek maleh sumbayang. Baa Nabi manjawek kato Allah, "Salami, salamaik ambo." Ndak baitu kecek Nabi tu. Takana dinyo urang nan tingga di santur ko. Ah, kato Nabi, "Assalamu alaina." Tabawo ndak awak? "Wa ala ibadillahis salihin," dan hamba-hamba yang saleh. Jadi, kita harus jadi hamba yang jangan terpukau dengan jabatan dunia kalau kita ndak salat. Ndak ada gunanya. Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Lah kiamaik nagari ko kudian, anak-anak ambo, ibu-ibu muda, apak-apak muda, lah dikaluaan awak dari kubua, nan dipareso dahulu tu salat. Iza saluha, kalau beres salat tu, beres pulo sagalo amal diterimo dek Allah. Kalau ditulak, ndak diterimo, atau ndak salat samo sakali, lai ka namuah apak mambuek musajik sorang, mambuek rumah tahfiz sorang dek pitih banyak, tapi ndak salat. Itu garam abih samba ndak lamak. Arang tandeh basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Jangan ananda lalai salat manyambah Allah karena jabatan. Jabatan itu akan pindah ke tangan orang lain. Ya kan? Ndak ada yang kekal. Tapi kalau salat, itu kita memegang anak kunci sorga. As-salatu miftahul jannah. Salat tu anak kunci sarugo. Kalau awak ndak salat, lai ado anak kunci tu dek awak? Baa ka naiak ka sarugo? Masuak narako ambo kini ko, kok didiskusian, ndak ado nan kalanteangan ko doh. Buliah ibu cubo angek narako tu, ndak usah narako lai. Ibu kan manggoreang taruih. Ah, sendok angek tu kapik jo katiak. Gak 3 minik sajo jadinyo. Kok indak ka si junjuang ratok tu. Iya kan? Apalagi terbakar di neraka. Lah, itulah bulek salat di dalam mi'raj. Nah, kini pindah kito lai. Kalau apak nan rajin baco Quran, acok ndak dikembarkan oleh Allah salat jo sadakah, salat jo infak, salat jo apo? Acok ndak? Aqimus salah wa atuz zakah wa anfiqu mimma razaqnakum. Ya kan? Kalau engkau salat, ya kan? Sesudah itu engkau harus berinfak. Rezeki yang saya beri itu engkau pakai hanya secukupnya sekeluarga. Labiah dari itu ndak buliah ditabuangan. Pindahkan untuk akhir. Bisa arato dibawa mati? Bisa. Ya kan? Kito sudahan bangunan ko. Ah, itulah nan infak. Kalau basadakah, walaupun alun jalan celengan kini ko lah. Ibu lah basadakah jak tadi. Lah bara kali ibu galak? Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu di kalau awak pancikik basadakah jo pitih, galak se pabanyak. Iko sudah basadakah kikir, awak bantuak harimau damam se, indak lo amuah galak. Bu! Alah ibu mancaliak harimau damam. Ambo alun lo lah dek ambo batanyo. Tapi konotasinyo ndak baiak tu dah. Paja tu bantuak harimau damam se. Nah, kan? Nah, tu. Iya kan? Nah. Jadi kaum muslimin, walaupun kito taat salat, pi kikir. Alun samparono sayang Allah lai. Kikir lai tahu. Di kampuang ambo, di urang tukang nyo ubah, ndak kikir lai doh, kikie. Nan kikie tu lai tahu. Ado basi bulek sapanjang ko, kasek, urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usak. Atau kikie. Bu! Jadi, ado anak kito nan tahfiz tadi, cucu ambo tadi. Surah a nyo baco ko yo, kalau ibu lai manyimak? Al-Baqarah. Ha, tu ndak lalok urang nan sapitu tu. Ya kan? Amwalahum fi sabilillah. Ambatat sab'a sanabil. Ha. Sia nan mainfakkan aratonyo untuak jalan Allah, tumbuah saperti satu biji. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Pada setiap biji itu tumbuah tujuah tangkai. Nan satangkai 100 biji. A, bara balasannyo? 700. Ado bank bungonyo 700%? Ndak ado doh, Pak. Allah nan mambalasi co itu. Nah, jadi, kaum muslimin, kito cari dana mangaji ko untuk mengimbangi salat, kita infakkan sebagian harta. Jadi, kambanyo, salat ciek, infak ciek. Nah, infak ko ka jalan ka tidiang lai ko. A bedanyo jo sadakah? Sadakah tadi galak se bisa. Kalau jalan kotak infak tu, biko jan galak se ka katidiang tu. Isi jo pitih. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Ha. Kalau galak se awak ka kotak tu, ndak baisinyo. Iko, jalan lah lepak pengurus. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang menjelang sore ini, kami jamaah Masjid Muhajirin, Majelis Taklim Kota Sawahlunto, Masjid Musala sekitarnya yang kami undang, kami melakukan pertemuan silaturahmi, membangun jembatan hati, dalam rangka mengingat sejarah Nabi kami menerima perintah salat. Ya Allah, jadikanlah acara kami ini acara yang membawa berkah di bulan Rajab, membawa berkah di bulan Sa'ban, dan sampaikan juga kami berpuasa di bulan Ramadan, ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami. Jadikanlah kami orang-orang yang selalu bersyukur, ya Allah. Ampunkan juga dosa kedua orang tua kami, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja. Bagi orang tua kami yang telah meninggal, ya Allah, bangunkanlah di kuburnya raudatan min riyadil jannah, suatu taman yang ada berasal dari taman sorga. Lepaskan ibu dan ayah kami dari siksa neraka, ya Allah. Masukkanlah beliau ke dalam sorga Jannatun Naim. Ya Allah, berikanlah rezeki yang luas kepada jamaah kami ini, agar tahap-tahap pembangunan untuk kelangsungan Islam dapat berjalan dengan baik. Bagi beliau yang telah berpartisipasi mengeluarkan infak, lipat gandakanlah hartanya kembali, dan lipat gandakan pula pahalanya, ya Allah. Hanya Engkau yang bisa seperti itu. Engkau Maha Kuasa, Engkau Maha Penolong, dan Engkau Maha Pengasih, ya Allah. Ampunkan dosa kami. Tidak ada yang bisa mengampunkan dosa kami kecuali Engkau, ya Allah. Jadikanlah anak-anak keturunan kami anak yang saleh dan salehah. Jadikanlah kami di komplek ini semakin bersatu, ya Allah. Mendirikan kalimat tauhid, membaca Al-Quran, meramaikan salat berjamaah. Ya Allah, ringankan kaki kami untuk melangkah berjamaah ke masjid ini. Jauhkan kami dari mungkarat dan maksiat. Dekatkan kami dengan segala macam kebaikan dan kemaslahatan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.